Abataka aba oturikugambira obwahati bashobangiirwe kandi nibagira ngu tibarikumanya muntu ogyendereire kwotsya embuzi zaabo. Itwe twine okushaasha kuhango kureeba omu kyanga kyaitu nihabamu ebizibu nk'ebi ebi tutarikwetegyereza ahu birikureetwa. Kandi twine okwerarikirira munonga kureeba ngu titurikubyama ahabw'enshonga ezo. Nyowe nibyo bikye ebi ndikwenda kugamba omu gavumenti yaitu. Pooriisi ekwatsireho omuntu omwe Obaire naateekateekwaho kuba niwe abaire ari enyima y'ekikorwa eki ahabw'okuba ogwo atwire aine obutaikirizana na mukama w'embuzi ezi ahabw'enshonga y'eitaka beitu ogwo bagarukire baamurekura ahabw'obutagira bujurizi. Twire twine obutaikirizana, omurumuna akanguza eitaka, ku yaamazire kunguza eitaka eri yaabaire abagaine aha mugabo gwa ishebo. Hati omurumuna we Mukasa we Mukasa Stephen akaba ari mutaahi wangye arikwatana naanye, eitaka eri yaagiire kuza kunguza yanseera. Haagira omuntu owaija yaagura ku yaahikize obwire, ah yaananka yaahika yaaringuza. Akarinseera ku yaamara kurinseera, yaaringuza bariya abu yaaba ariguze baija baaringuza ku baamazire kuringuza ngu nyowe ndi omushuma ngu nyibire eitaka rye. Tugyerizeho kuhikirira Pooriisi ya Rukungiri kandi etugizire ngu nyakuteekateekwaho arekurwa bondi. We taramanyire owaabyoza kwonka ku yaaherize yaateekateeka omuntu omwe ou barikweta Mukasa Steven orikuruga omu kyaro kya Katungu, Nyakagyeme sub-county arikumuteekateekaho ngu obu yaabaire yaamutiinisiriize arikugira ngu naija kumukora akantu ngu niwe arikubaasa kuba yaayokize ezi mbuzi. Kwonka ku turugire omu kuteekateeka omu kucondooza kwaitu twashanga obujurizi obu abaire naareeta bwena tibukaamara. Ebyo byona bikiri aho, Abakristaayo omu disiturikiti ya Rukungiri baine akashe k'amatama bwanyima y'okutunga ekyoma ekirikukora Baibuli. Ekyoma eki kitongoziibwe Bishop w'obureeberezi bwa North Kigezi, Patrick Tugume kandi naagira ngu nikiija kuba nikishohoza Baiburi omu rurimi rw'Orunyankore hamwe n'Orungyereza. Harimu obuntu bukye bukye obu Orunyankore rukiga kuba rugumire. This is it here. So nako musiime Mukama, abaana baza kushoma, abato bashome, abakuru bagire ki? Bashome. Reero abakubaasa abakuru beegyese n'omu kushoma. Bwanyima y'okutongoza ekyoma eki, abakugu babandize bayoreka abantu abahikireho oku ekyoma eki kiraakore. Ekitongore kya Mariners Church kuruga omuri America ahu ekyoma eki kikoreirwe batsigire baataho abakugu ababahaire amabaruha narishi za satifiketi ezirikworeka ngu bakatunga obukugu omu kukora aha kyoma eki obw'omutaano. Amakuru aga gaashakwa Stuart Twinomujuni ahabwa TV West.